Раҫҫей Федерацийӗн спорт министерстви сӗнӗвӗпе январӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗшӗччен халӑх сывлӑхне ҫирӗплетмешкӗн ҫӗршывра спорт мероприятисем йӗркеленӗ. Январӗн улттӑмӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакансем сывлӑх кунне халалласа йӗлтӗр ҫине тӑрса чупрӗҫ. Республикӑри сывлӑх кунне ятарласа тӗп хулари хӗллехи спорт центрӗнче 200 ытла ҫын пуҫтарӑннӑ. Пурте вӗсем йӗлтӗр сырнӑ. Хӑшӗ-пӗри ҫемьепе килме те кӑмӑл тунӑ. Кунта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администраци ӗҫченӗсем, министерствӑсемпе ведомствӑсен пуҫлӑхӗсем те спорт костюмӗсене тӑхӑнса йӗлтӗрпе ярӑнма килнӗ. Йӗлтӗрҫӗсене Михаил Игнатьев хӑй старт пачӗ. Йӗлтӗр ҫулне ятарласа темиҫе кун маларах хатӗрлесе хунӑ. Спортпа туслӑ ҫынсем трассӑн чӑрмавӗсене ҫӑмӑллӑнах ҫӗнтерсе иртсе кайрӗҫ. Туслӑ ӑмӑртӑвӑн йӗрки тӑрӑх арҫынсем 5, хӗрарӑмсем вара 4 километр чупса тухмалла пулнӑ. Ытла кая юлакансем пулмарӗҫ, пурте финиша ҫитрӗҫ. Паян уйрӑм кун пӗтӗм республикипе, пӗтӗм районсенче, пӗтӗм хуласенче ҫакӑн пек мероприятисем иртеҫҫӗ. Пӗтӗм спорт учрежденийӗсем халӑха валли тӗрлӗ мероприятисем организовать туса параҫҫӗ. Йӗлтӗрҫӗсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерекенсемпе кая юлакансем пулма пултараймаҫҫӗ. Кунта сывлӑха ҫирӗплетекен спортпа туслӑ ҫынсем килнӗ. Кунӗ те хитре пулчӗ. Шӑп йӗлтӗрпе ярӑннӑ чух питӗ илемлӗ ҫанталӑк тӑчӗ. Ярӑнма лайӑха, трасса лайӑх, халӑх нумай. Пурте йӗлтӗрпе ярӑнма юратаҫ, спортпа туслӑ ҫынсем нумай кунта. Вӑйлӑ спортсменсем та нумай. Хӑш-пӗр йӗлтӗрҫӗ 5 километр та сахал пулнӑ пулмалла. Финиша ҫитсен тепрер ҫаврӑм ярӑнса килме кӑмӑл турӗҫ. Сывлӑх сакӑркунлӑхӗ иртсе кайнӑ пулсан та физкультурӑпа яланах туслӑ пулмалла. Йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнсассӑн е ахаль уҫӑлса ҫӳресессӗн те пирӗншӗн питӗ усӑллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев.